City of Karachi is next to the sea, but many people here struggle every day for a drop of clean water. Taps are dry, tankers are too expensive, and the poor people are the one who suffers the most in Karachi. This is not just an issue of water. This is an issue of a human right. And when life becomes a luxury, then we ask, is a water a right for everyone, or it is a right for those who can pay for it? There is a serious water crisis happening in Karachi. Many areas like Baldia town, Orangi town, or Korangi, families living in there wait for clean drinking water for a long time. They wait for a water for at least 1 week, or many of the families stay in between the lines to get access to the clean drinking water. As I already mentioned that the areas like Baldia town, Orangi town, or Korangi, families living in there, they suffers a lot for the unavailability of clean water. The most affected people are like children, a working woman, a working man, and the students. They spend hours and hours just to collect a clean water from the streets. They many times miss their schools, their work, or their job just to collect a clean water. Why does it matter? Clean water matter because water is a life. Without a water, people get sick. The students that usually go to the schools, they miss their schools just because of the unavailability of the water. And this is not just a problem of a city. This is a problem of a human right that is happening in Karachi. The most important law related to water is Article 9 of the Constitution of Pakistan, which gives every person the right to life. Clean water is a basic part of life, so this article protects the right to water also. International laws like the United Nations Resolution 64/292 say that clean water is a human right. The government is responsible for making sure that all people have safe and affordable water. The law says that everyone must get clean and safe water without discrimination. The government should provide water at homes through proper supply and protect it from pollution. Water must be affordable, safe, and available for all of the citizens. In many parts of Karachi, this law is being ignored. People have to buy water from tankers or live without it. Areas like Korangi and Baldia suffer the most. The system is broken and the government is not doing enough to provide water to its citizens, which is their basic right. अस्सलाम वालेकुम। सलाम। आप कब से कराची में रह रहे हैं? तकरीबन 15-20 साल हो गए। 15-20 साल से। आपको पानी के हवाले से क्या-क्या मसले पेश आते हैं रोजमर्रा की जिंदगी में? हमें ये मसला आता है कि पानी हमारे घर में बिल्कुल नहीं आ रहा है और हमें टैंकर डलवाने पड़ते हैं। इस वजह से हमारा पानी की कमी है। बहुत इलाके में घर घर में अंदर टैंकर यूज़ हो रहा है और हम लोग पीने के लिए भी कभी कभार मजबूरी में हमें ये भी पीना पड़ता है। गंदा पानी है। और ये जो टैंकर्स वगैरह आप डलवाते हैं, ये सस्ते आते हैं या महंगे आते हैं? महंगे आते हैं, बहुत महंगे आते हैं। तो क्या ये आपकी जो इनकम है उस हिसाब से मैनेजेबल है या आपको इसके मुश्किलात पैदा होती हैं? बहुत मुश्किलात पैदा होती है। तो आप क्या चाहते हैं कि गवर्नमेंट पानी के मसले को किस तरीके से हल करे? बस ये हमारी ये उनसे गुजारिश है कि हर घर में लाइन बिछाई जाए, लाइन के थ्रू पानी आया जाए। शफीक भाई, ये आप पानी का गैलन क्यों लेके जा रहे हैं? गवर्नमेंट आपको पानी नहीं प्रोवाइड करती? भाई
ذرا سا بھی پانی نہیں آتا ہے، کیا کریں؟ 3 مہینے سے ایسی بائک بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو آپ کیا پانی کریں؟ کس طرح مطلب ڈیلی لے کے آتے ہیں؟ کہاں سے لے کے آتے ہیں؟ آپ کے سامنے یہ گیلن سے لے کے آتے ہیں، آئیڈن سے پیش ہوگا۔ The problem is very clear. Karachi, the biggest city of Pakistan. کراچی کو بہت زیادہ پانی چاہیے اور صاف ستھرا پانی چاہیے. پانی میسر تو ہے لیکن صرف ان لوگوں کے لیے جو اس کے لیے پیسے دے سکتے ہیں، اس کے لیے پے کر سکتے ہیں. ہماری گورنمنٹ جو آج تک جو ہے بالکل ہی یہ پرابلم سولو کرنے کے لیے کوئی کام نہیں کر پائی، تو ہماری امید یہی ہے کہ جو گورنمنٹ آف سندھ ہے وہ کراچی کے اوپر توجہ دے گی، پانی کی جو لائنز ہیں ان کو سیٹ کروائے گی، کیونکہ ہمارا آدھا سے زیادہ پانی جو ہے وہ لائنز کے تھرو ضائع ہو جاتا ہے. پانی کراچی کو جتنا چاہیے اس کا 50% پانی کراچی کو ملتا ہے، اور 50% میں سے 30% جو پانی ہے وہ تقریباً ضائع ہو جاتا ہے لائنز کے تھرو گورنمنٹ کی نااہلی کی وجہ سے. تو امید کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا شہر ہے اس کے پانی کا نظام بہتر کیا جائے گا، تاکہ عام انسان کو بھی اس کا حق مل سکے، اس کا پانی مل سکے. The crisis of the water in Karachi can be solved. One of them is government should repair all the defective pipelines present in Karachi. So the constitution gave the article that water is your basic right. The court gave the judgments that say that water should be provided by the government to the people, but the lack of implementation is one of the basic issue. So court should look at that issue and it should increase